Shalom. Tamulay ma partangiang ata, martangiang nahoho mahita. Amin. Marende buku ende nomor 565 ayat sada roditolu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natumopa langit dohotan noon, amin. Parangehon hamu manatama dituhani, marguru tu sandok lomoni rohana, mar parbuehon parbue marhite-hite saluhud ulau nadenggan, oloi hamu ma Jahoba, marhite-hite lasni roha, robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para si roha nasumurung. Mau liatema roha nami tuho. Ala di jauho hami tupak kirimon di hangoluan saleleng nilelengna. Selehon matondim tu roha nami. Asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami akana di banua ginjangi, pargogoi mahami manaluhon salu nanaing mangambat hami tuhasonangan, sai paganda haporseaon, pakirimon dohot pamoponon ni rohanami, asa monak kami ro di ujungna, laho manjalo tupali hami di jolom Allah, ni anakmu Tuhan Yesus si pangului. Amin. Epistel di partangiang ata bornginon ima natar surat di 5 Musa 30 ayat 10 sada sahat 14. Marsorin-sorin mahita manjaha. Ai patikon nahutonahoni tuho sadarion. Dan masuk kalhu diho manang makolakku. Jala dada di bari bani laut hatai, umbahen pola ikon dohonomu, ise ulaning sikat nami taripar laut mangalapsa dihami dohot patu bege hossa asa ulahonon nami manian. Ima sahatna martua mana tumangihon hatani dibata jalana upe opsa. Amin. Korwik
Marende buku ende nomor 705 ayat sada rodi 2. Tabasada rohata martang yakira. Jumolo do debata Jahoba marhite Yesus Kristus hatidak kronami. Holan asido tolong roham sabing do na pinasaha mutu kami. Hisat kami nasugo siap buduan nami Tuhan. Dilako gajang numur ahi pasot tuhami alani boy kami marpungu di bas dormon di bas bonginon di pertangyangan. Tuhan dangalani dengan di pebadan nami di ngulu nami. Alai holan asini roham sabing doi. Alani Tuhan saya jari kami mamilangi area-area ini ngulu nami Tuhan. Asabui kami marlapatan nang tudungan nami jolma di hasiang anon. Sangat dilekor partikia di kami Tuhan. Saat tu sadarion. Tuhan alani di ngotami dondongan nami selalu nada di bagasan persahiton. Manang na isomat Tuhan. Manang na di bagasan rumah sakit enasida. Manang na itong di bagasan nabi. Ima nyonya tampu bolon. Gori nabi tupulu di rumah sakit Polri. Dian Yesus Yakopio Tagalung. Keluarga Jepri Manalu de boru Mahorbo. Samuel Silitonga. Nyonya Silitonga boru Lumbang Gaul. Asur Siawa boru Silitonga. Sardo Aklesius. Alihora Nihitasi Silitonga. Gabriel Presia Sidabutar. Paralenta Siahan. Nyonya Emutajul boru Silalahi. Gres boru Siagian. Abner Radianto Manalu. Malanita boru Lumban Turuan. Samuel Jepani namasya burus semua orang. Nang sudi nasu hagwara kami Tuhan nasu diboto kami manang namar saya nungandi tungani bagas nabi. Alani Tuhan pandoni bolon doho. Doni saluhut namar sahid. Pasu-pasu ubat napi nakena. Peralatan rumah sakit. Doho pamatang na Tuhan asabui terjalosa ubati makor hama malung. Kabe bayanomu mayat tumpahitin di tangamu Tuhan alabokila pamaluk pon nasida. Asa naro tudis keluarga Tuhan nak kami marulu-pulu di bagasal lasi rohani ko. Tuhan saluhut nanang program ni huriamon di pasat kami tu Tuhan. Dang mampu kami sian haren daun nami do. Sian hagaleon nami do kami Tuhan. Terbatas tu kemampuan nami. Alani ajari saluhut nama kobasi. Seksi panitia. Sarama khusus Tuhan nang padita nami netulu. Saluhut na gonggomin nasida. Asa bui Tuhan madal une hobatul moni roham. Homa totong namar hobas di tengah-tengah ni huriaon. Gabilang ruarat atong akapar parsaora di tengah-tengah ni huriamon. Tuhan songanina atong akapungan ina laun may markur Tuhan tubali ina Teresia. Ho totong nama doain dalin sida Tuhan. Ho mana madongain sida di padalananna dingananna di Bali dang nalamulat di Jakartaon. Asa totong ramo tamu padalananna sida Tuhan. Di atas laut di udara songanina saat di darat. Nangina tolas musa itu Jakarta di bagasa lasi roha. Pajupang do aka keluarga
suami istri anakku dosi solok nasi debe di bagasalas ni roha. Kodang do Tuhan hagaleon nami dia sianganon. Alani saya perbisuki hami Tuhan. Asa bui tarulau kami saluhut nai. Holak kodo pengodian nami Tuhan. Partano batuan nami. Atong saya hokok mahami Arya do borngin. Satokin nai Tuhan lombigo nami mahatam nanai tariasol ni naposom padita nami padita arahap. Tuhan pasu-pasu si parjamita. Pasu-pasu na tumangihot Tuhan. Asa marurat marperbuya hatami. Jalabui wadon nami Tuhan keluarga nami. Tutongan di lingkungan nami, kabi jongjok kami Tuhan anak hati huro di tengah-tengah di parsauran nami. Asa tung takas dapat nami siakui Tuhan. Ajari kami, asa Allah kami marsisa dosa. Asa tada kami diri nami Tuhan, dang mardia dia kami habi di adu kami. Alani segonggomi mahami Tuhan. Asi maroham di kami Tuhan, saat ho mengulu nami di bas bornginon. Holan mengasahon Yesus Kristus Tuhan nami di basatai matang yang elelek nami onjau loi. Amin. Tauditi mahita marende buku ende nomor 517 ayat sada roditolu. Asini rohamadi hamudo dame nasian debata amata dosian anak natu hata Yesus Kristus. Amin. Horas madhita. Hamuna manami nanami nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Hitana pungudi gari jaon dot ruas ni huria nama dohoti pertanyaan marhiti live streaming na pinatupan ni huriata di bagasna. Hatani dibata nanaing marsaringar dihita di pertanyaan burnginon ima dienesian surat ni Apostel Paulus mandapot ton huria Kolose bidusada mamukasian ayat sada sahat rodi ayat 14 ujahau matuhita songonon ma tarsurat disi tabini aposteli au surat ni si Paulus apostel ni Kristus Yesus sian lomo ni rohani di bata doho Timotius dongani mandapoton akan awadia na di Kolose akadongan na Porsea na di bagasan Kristus asin roha madihamu doho dame siad di bata amat tai madok moleate dohami laho tumangyak kok kamu toktong tu debata aman itu hata Yesus Kristus aihu bigi hami do berita ni ha porsyomuna di Kristus Yesus nang holong ni rohamuna mida saluhut nabadia ala ni sihirimoni nong di parade di hamu di banua gijangi nunga di bigi hamu hiani marhiti-hiti hata hasit tongani ima barita naulii
Imanong sahat nang tuhamu, nang tuliat portibion, na marparbui dui jalalam gadda suang songon na dihamu, ola nidung dibegi jala ditadahamu, asin rohani di mata di bagasan hasit tongan. Songonido di guruhok kamu sian si papras, dongan saulauni, na hinaholongan, ay parhaladun ni Kristus nahaposad do ibana, humokop hamu. Laos ibana do pajojorhon tuhami, holong ni rohamuna di bagasan toddi, di baheni, dung hubigi hami dang macohot nang hami tumangyakok kamu, jalamangido asa digohi di hamu patas ni roha, manada lomo ni rohana, marhiti-hiti na sa hapistaran, dohot habisuhon partodion. Asa marparangin na tamaham di tuhani hamu, gabi halomoan situtu, jala marparbuihon nasa ulaon nadinggan. Laos gadda di hamu panadaun di dibata, gabi margugu situtu hamu, hobar tu gugu ni hasangapon nai, makorhon nasa habengeton, dohot labas ni roha, mardongan las ni roha. Madok moleate mahamu diamai, naung patauhon hamu majalotohap, na di bagasan hati uroni, setianon ni akan abadiyai. Ay nunga diroro hita sian gonggoman hahulumuni, jala dipaucat hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana, di bagasan ibana do adong di hita haluauni, ima hasisaan ni dosa. Ima sahana hamuna manami na nami ujahan akin hobar tu tata surat di Bibilta, didok surat ni Apostel Paulus. Molota payutiut di padan baru adong do 10 surat ni Apostel Paulus na tinongosna tuaka huria hati hai ujui ditongosi ala adong narikot si babotohon tuaka ruas ni huria tarsomal do molo surat isinedo narikot ate kanido jebi tarsungguli batiki ujui molo idokon surat basudido hita manada surat ate anggo sonari do danak dang apalaitad dabe surat dakkabi manulis surat ra bamolo hita bargado pe surati dingot do tikini mololomoro hatu sadana buru dibalos muse angur muse surat nei dingot tamu do piamang bah tadado jo tamu manulis surat nanguri bah ate diumma mon ate kanido nang perwa suratanna isineido narikot alusneido narikot rupaning jala ido surat sasitongna marhiti surat hati hai Apostel Paulus dalan na do surati mangrupi akaruas ni huria hati hai ditiki mangadupi hamaolon nasida ngatabotora di bulanai hakaristenoni dang tabu dang sonang rohani halak nagabi Kristen hati hai di mulanai godang tantangan godang hamaolon si cahad do halak Kristen ujui siata addo dang siataan secara positif alai siataan na negatif do macam didok dibuli ma dihianati ma dot akalana asing jala marhiti surat do Apostel Paulus ala jod do ibana di penjara ala ni Kristus ala ni semangat na marbaritaon barita nauli je penjara do jabarna hacit do ngulu di penjara hati hai anggo sonari adong do restok ate adong do alat-alat olahraga nina di penjara audak ke do itu sih ya saya unang mak kan begitu ale anggo hati hai ngerido na di penjara
Jala disangaon apostol Paulus do manongo suratna. Pabuahon berita, pabuahon akka parbinotoan manabay asam marbinoto, tabaha porsyon nasida taringo tu berita ni Kristus Jesus. Tarida madisidi parsitutu ni apostoli, lau mangurubi huria, dihamawalon na diadu pinasida hati hai. Ima surat, argado surat amanginang na julu, nang sonari piate, surat ni Tano. Kanido isi hita na sodaputan surat ni Tano dope bargado dah idu ta tasipasipan rupaning surat ijazah rupaning aka surat-surat na argama jo rupaning alai molo ta pikirin waing hobar tu surat na itorongos ni apostol Paulus dibadikon partikan sonarion dang apala berkesat be surati apalagi dah kasudut no poso. So ngona huruk nakin dihita na julu basoi na mahiba ni suraton. Ingot doita lagu-lagu na bertemakan surat ate. Surat na hiyahu tongos tuho wale itu upabua do disi di bagasan surat do takkan asing. Anggo idang pola tahu duti lagu huria mak tahu duti ate. Anggo lagu lu cinta dang pola bilang sanga bihita mercinta-cinta inang. Buah masa magudang asa sehat sudia kapahupon ate aka bersikola kaya dana kon rupaning dabok rokap na dedo ido amin nahmut dong hirana jual-jual mal do hamu bereng no ate ala ni surat cintaon numanging ate aong do edde huingot ales lagu sedih don tong do surat disi hujaha surat mi itu amang ngirinai ni kan ido nai dan hola di hata Batak, di hati Indonesia pe, tong dong tema-tema surat. Alai sonari dang Jepang be, nang adong be, ya. Anggun na julu, na burom majo dokonon, dang pala na julu asal majul na julu do piang rupaning, ya. Membaca surat cinta yang Tuhan berikan, ingat zaman Siti Nurbaya kan gitu kan. Tersongoni makanya tema-tema surat ale sonari nang pola tarbigibi hamu nama nami na nami anggo surat sa sitongna isinay do narikot ya isinay ada kesan ada pesan adong tona disi ido ingot do cerita ni dongan mar ceritain na makna najulukan wesel do molo sikola oma parhorasa do hami oma siap-siap ma do oma da anggo judulnya soy nama nahu holongi oma hasian beb inna musitong kan ta ale di oma na dang rikoti ahana do na rikot irpena ido sedia me irpena ido anggo bla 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 nay adang pola idang rikoti gebi do dongani ma songun nasing do oma kuneng ba hendak molo kirim surat dang dijaha bisudi hape ngahubain ayat-ayat di sidah ninna Matius ono may tulu-tulu ni namuse kanido kalau saya ada ayat 2 namuse tongkan asiniro hamadi hamudok dame kan begitu dang rikoti isinaido nah sian isinai amang inang baru taboto ahado tujuan ni surati tarida madisi songod dia do na di bagasan surati dus dui songon suratnya apostol Paulus dihita di bagasan obason gowarna do tu Kolose alatar surat bentuk surat dari tongos si Paulus tu si huria Kolose ale sonari dipertikan noen tu sudah halak Kristen do termasuk dihita ruas ni huria hakabi bicibubur isi nai do narikot surat nai nah tapi secara struktur panuratan dinggan do adong hatatabi disi marsitabi yang mahamu itu lapatan na disi au surat ni si Paulus apostol ni Kristus adong jelas di si percatabian ta pertabena tu huria Kolose nang tuhitan nuaing perhorasan madihamu mol di hati Indonesia salom ahado lapatan ni molo ditaringoti apostol Paulus di asin roha madihamu do daminasya debata ada salam
Ada salom, adong dame, adong parhorasan. Ikon dibuk kado salu na marhite salom. Ido dah. Ido tabu na noeng. Alay hubigi barita na noeng. Mulai meningkat noeng kopiton. Molo jupang tiddusamu matehe dang pula salah ya teh. Ya gadung may biar noeng jolma masih jalangan. Musi hapi nga tabu hita masih jalangan. Itu artinya salam. Peace with you. Dame madiho. Ido tadani halak na porsia di Kristus, na mangulu di asin rohani Kristus. Ido tadani halak anak ni hati urun songon edeni wek pitu nakin. Jago do suara munay nang. Las rohaku nakin wek. Tarah tu dong. Juara piga doh metikin ite. Dapat juara doh hamu? Juara piga. Juara piga? Juara sada pun ni. Anggau huban ikut juara dua hamu naraku. Iyo. Jago nakin. Apalagi lagu pak nang peotik ngebas si banget. Nak. Dak kubo malah toho no naida. Alina pasti na tabu do harmonisasi nai tadi do nakin. Apalagi nang baru gultum seli-seli do dibereng teks na. Ido na merkurat tong. Dang gabis terus. Merhuwa ma inang burlinggola songo-sono nate. Kan ido anggo inang burgutum deh. Dang dibereng. Ido. Artinya dihanguluhon. Diparwahon. Tarsongon ngulu todo. Molo natutudo hita hala Kristen. Ingat. Ita ingok mak. Ikut dame do. Naing ta mulai. Shalom. Ido makana molo tado kon shalom. Minna. Holan shalom. Unang holak kata nakin doko kamu kan. Unang holak kata tu. Shalom. Minna. Ala rohana. Minna. Now. Ido taboto di bagasan surat non Apostel Paulus di pasahat asini roha madihamu do dame. Ada damai yang mau dilakukan. Dang holan asal Kristen. Ikon tutu gabi Kristen ibana. Jala memang odo surat na tu hita noaing. Apalagi dipartikan noaing singgip do hita tu ka persoalan. Singgip. Ya. Kebutuhan. Ya masih curigaan, apalagi masih pasahatan hata, tabamu sehatai, gawi manegai parsaurat doi. Bagaimana kita menciptakan salom, menciptakan damai di ngoluta, ido dah. Songo dia do hita patu pahone, ido orientasi ni halak, natardok ibana mangulu di asini rohani di bata. Na tardok ibana anak hati uron. Dang dirang-rangi na asing. Daong. Diajari do, madok mau liate. Ditrupuk tahun. Madok mau liate do hami. Laho tumanya kok kamu. Masih tangyangan. Ido ngulu nih. Nama ngulu di bagasan asini rohani di bata manginang. Naneng diduk sa situng na di semuse. Bahwa orang Kristen, orang yang percaya kepada Kristus adalah satu keluarga. Keluarga dohita. Songo dia mana keluarga deh. Mulu dihalak Batak, filosofi ini keluarga, songon tapulan niaik ate. Tabo to do tapulan niaik. Nang pe ditapul aeki, boleh adu satokin alai, domu. Nang pura-pura macit ni roha, gabi renggang. Jadi wado hita gabi keluarga. Tarida do diisi ni surat ni Apostel Paulus di son. Molo na di bagasan keluarga. Aing gua cik ni rohai rodoi nang. Rodoi. Nasugut di lansia hudokon adong do ilustrasi cerita diskusi ma akan tua-tua di luar Eropaan. Cerita taringot tau ahado holsom di ngulum. Itu cerita ni perpunguan lansia di tiki dia hujit nahu bari tahun itu akal lansia. Sudi mamandokon doh holsok kuneng gelek kudubah omatun holsok kuneng nian semang alo dui holsok kuneng usahaku omatun macam holsoi. Asyona manggarar holsoi ate. Asugari dokon sehali holsoan 1.000 rupiah ngamar pikir jolma.
Manang isi na holsoa di Portibion 1.000 rupiah. Tahun depan naik 20%, nggak mau lebih hitam. Mau lo disukup bergabung sama kita. Adong holsom, danga dong. 1.000 hona. Kan begitu. Alai sudima masih babu holsonai. Roma sahalak sepasang suami istri. Songona hopamu. Dan berkomentar hamu. Aduh holsom mena. Suku-sukunya mata ya sobat hamu do. Ahado holso. Bingi bana. Ahado holso ninna. Songona do munai holso. Tang holso ininna. Gabi dipikiri nama nukuroma. Ulu tutu tehe. Ahado holso. Mol holso wak kita harus punya alasan. Ya. Alasiga do halak na sejujut holsoan. Ima. Moru imunitasi. Moru pakirimoni. Moru gugui semangati. Uji hamu mamul hal na holsoan. Ya, heado ita holsoan nate. Ning mana puja bubi. Dang yes jawi. Mangalo pape hamu inang ate. Mol holso do. Cabe harga. Tomat pe harga. Sudi harga. Dan tebu si panganoni. Ditiki manga pehita ngaso ngetebu isi sudi. Na margota na so margota satu ngagota tapi adung disi. Ale mo holso do hita mangalangi dan tebui. Neneng didok diso di bagasan turpuk tahun jangan holsoan. Molo tumpe adong holsot ta. Masih tanya ngama hita. Madok mo lihat do hami. Lao tumangyakok kamu. Toktong di dibata aman itu hata Yesus Kristus. Ai hubegi hami do berita ni ha porsiomuna di Kristus Yesus nang holong ni rohamuna mida saluhuk na nabadia. Ini keluarga ini. Molo tarajubi do keluarga do ngataon saha porsionon. Bada itu mungkin tajeheon keluarga teh. Dan mungkin tajeheon. Kita tidak mungkin mengkhianati kalau kita itu menganggap keluarga. Apalagi kita anggap orang tua. Kita anggap saudara. Kita anggap dia abang adik itu kita. Anak kita. Dan itu mungkin tajeheon nih. Ai hailaw ni dongata keluargai hailaw tadui. Arsak ni keluarga tai arsak tadui. Inu makana makna hinan saya do 5 mahami na mangulu anak ni natutui manang ya nakon na 2 bawa sada buru tulu buru hiad do. Ido to nanda dang pola alana omakku dang pola malo aharupaning mangalehon gambaran-gambaran olon sederhana do. Ingot dah 5 do hamu songon jari-jari doi. Molo digotin nasada hacitat doi. Ale mangona itu nasing. Nasihat. Molo keluarga. Jadi molo hita di bagasan keluarga sisada keluarga do hita. Na terguar Kristen iko sisada pakai lalado. Iko nacik doro hata inang. Molo di pahata-hata dong hata. Ati ama, ido dah. Iko sugu doro hata. Iko sugu ya hadidang pula syahatahan. Ale molo neng membangun silahkan. Enggak apa-apa. Bagaimana kita membangun? Di baheni di dok apostol Paulus desia dung hubegi hami idang macohot nang hami tumangnya kok kamu terus dia mendoakan. Tapi ninna parpaditulugia dak ya dopesi Paulus tu Kolose. Dang ditada Kolose. Dak ya dope ibana disi. Alai alani Kristus ala sada keluarga di podaun akan nadingkan ditanyakon nasida pigahal nakin hata tanyanya teh dang macot hami tumangnya kok kamu
jalamangido asa digohi di hamu patas ni roha manada lomo ni rohana marhiti-hiti nasa hapistaran dohot habisuhon partodion ido diurubi nasida di parnguluon ni partodionna menyemangati nasida di patadaon omma debata odo holongi odo neng taula asa marparangin atama di Tuhani hamu gabi halomuan situtu jala marparbuihun nasa ulau nadinggan lasiru nakin edeni wek pitu ate lengkap sudi di baduh catat ho nong mana da Jesusi ninna itu mulai nanti nang dah salah wisi kan molo salah mak minta mak majuate ya anak hatiron na dohita dungi unang besay lalap di haholomoni ba gabi hatirum maho unang wala kata odo tabu na molo mardongan kan tabu molo mardongan ate ya apalagi keluarga kan sembara bebas dohita molo di bagasan keluarga makere-gere kan itu dah itu do aku na budari na hulita kok do pala mga langbag suhodang dilako ito na tabu do ale molo marmusu ko na hebat to hebat wah molo so hebat wah na ala mardongan ala keluarga di bahani amanginang tahu jima di bagasan ngelutam kita adalah satu keluarga Tuhan anakon na dohita asa molo anakon na dohita tapatupa ma akanadinggan di bagasan parsaurata ay molo tabu parsaurani tabu mabigyon ni halak bariday molo di perjamita pito sadaa tagonado barita nadinggan sian miak na husus nina tabu molo kompak dinggan masih rupan masih tangyangan masih aposan tapatu pa may ya ido maka nasa pesonari di huriah kabipi saya dipangulo do parkoron di boto hamu do markur ya kan arung suara saya ada 2 masing-masing membuat kurnai doi dan mungkin lagu opat tu lagu saya dei jala adong betik kina hobar tu kori isi mana perjuli isi mana perpudi isi mana masih halus-halusan isi mana tibo isi mana rendah dan tumibu lagu opat sila lagu saya ada adong aturan na dung sude merdala ni dengan makuri dan alana utabu sore-sore baik sudidahin dan adong ido makan di pangulu hagabipi parkuruan di sampai sonari ai diajari parkuruan ido manangihon paguguhuru suaraku manang panengetu isi mana tapajolo solo datuk mungkin solo 2 hati masuk solo ina terdua halak mara dia bahasa doto na tabu de na dangboy ala ni tabu tarsongon ido ngulu ni halak Kristen masing-masing kita adong do ulot tabi masing-masing hita adong biro jabar turpuk si hobasatta si parangi honotta di bagasan ngulutai atong tapatu pamay si sada keluarga do hita mabuan dame parhorasan salum di tonga-tonga ni parsaurata amin martanya mahita ali Tuhan di bata manami molati madipasa toranami tuho disungguli jala dipakulingi hodo hami amang marhite surat ni apostel Paulus natu huria Kolose natu hami dui maulate maala dipaingot ho hami marhiti surat ni aposteli asa masih julu-julu anak kami patu padame patu palas ni roha tada ni sada keluarga kami keluarga Kristen si hutoko neng mangulu kami songon na pinangidom songon na nidok mi Tuhan songon na pinudahom mi di kami asa unang holan
sebatas Kristen kami. Alaneng mahupatu duho kami amang anak komu do kami, anak hati uron. Diganu parangi panggulmito ningulu nami, naing mamabuan hati urok kami, tiuru sudi. Dinggam maparsa orani. Dipaingot hatam kami, sada keluarga do kami Tuhan, namar hamaranggi do kami, namariboto. Dinggad domolo namariboto namar hamaranggi, mar parsaoran ala holong, sisa dan tua-tua, hodo amang na tua-tua nami. Di baheni urupi mahami patu pahon na dinggan. Asa tunglas roham, las nang rohanami. Nungahu pasatami aga pangiduan nami di tangyang nami, marhiti naposom di tangyang pangodian noni. Sisa datangi yang dohami Tuhan, mangiduhoni tuho. Akan namar sahid, asa di pamalupo. Akan nagale di pargugui ho. Akan namarsak diurupi ho Tuhan. Dia kasih nasay masihol, mangidu akasi pangiduan na. Dia lusiho, dileho koho Bartolomeo ni Roham. Nang dihuriamon pe Tuhan, diganup aka program-program kegiatan dan yang patu paon ni huriamon tarlumubi di tahun kesehatian nang program ni huriam nang parhehon remaja na po sebulung ni huriam paloas mahami patu pahoni mardongaton todim mahami patu pahoni asa di ujung na marparbuihon na dinggan di aka parsaran nami bi Tuhan lam masih taddaam mahami lam masih botuan roha mahami dinggan ma parsaran nami los masih rupa mahami dia ka parsarani atau ngurubi mahami Tuhan patu pahon akan dinggani asiruham ajari hami asa hobar tu pangajaron itu dim mahami Tuhan manggulmit sonang mahami madalani partikiani atong pasu-pasu ulun nabi jala ramoti hami di bornginon sisa madusa nami Tuhan asiruham alani Kristus Yesus amin. Mari demahita laus tapasahat ma piliata.
Martanyang mahita di tangiang hatopatai. Ali amanami na di banwa gijang, say pinurbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saot maulaw menuroham di banwa tungaon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sa daron hanguluan siapari. Si sa madusa nami songon pandesa nami, di dosa di dongan na mardosa tuhami. Una kami toyong panjunjan, palua mahami san pangago, ay hona puna harajaon, dohot agugun. Rodia sangat. Amin. Asin rohani tu hata Yesus Kristus. Holong ni rohani di bata ama. Dohot parsahoran ni tod di porbadia ima. Na mangaramoti hamu saluh na. Amin.